אוי ויהי רחמיך להתגוללים להתגוללים אוי ויהי רחמיך להתגוללים רחמך מיסגוילים עלם קודשך אכלו תאכלו הם נוים ורוצו ובוי נוים ורוצו אוי ליטו Tachlu Tachlu em noyam verutzo Vovoy noyam verutzo Lito yachsharei Etzoinecho Da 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 Ya da da mo ya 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 da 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 mo da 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 mo da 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 mo ya da ya da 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 In Tehillim איז דא א קאפיטל, קאפיטל עיין ט'. קאפיטל עיין ט' אין תהילים רעדט וועגן די אומות, ס'רעדט וועגן די חורבן, דא א ספעציעלע קאפיטל, באו גוים לנחלתך, אז גוים האבן זיך אריינגעכאפט, טמאו את היכל קדשך שמו את ירושלים לאיים. און דארטן שטייט אז די די ווייטאג און די צער וואס דער קאפיטל גיבט זיך אפ איז מער מיט ווי אזוי זיי האבן זיך מתעלל געווען אין כלל ישראל ווי רעדן וועגן דעם בית המקדש. דער קאפיטל איז מיוחס אויף דעם, נתנו ותנילת עבדיך ומאכל עוף השמים, בשר חסידיך לחיתה ארץ. שטארק מבזה געווען, אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע פארנעם האבן די אומות העולם געגאנגען, און דער עם הנבחר וואס איז א מרכבה לשכינה, האבן זיי גענומען נבלת עבדיך מאכל עוף השמים, בשר חסידיך, זענען זיי געגאנגען לחיתה ארץ. שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר, היינו חרפה לשכנינו, לעג וקלס לסביבותינו. און אידישע קינדער בעטן אז דער רבונו של עולם זאל זיך נוקם זיין, עד מה השם טנף לנצח, ביז ווען עט זיין אזוי, שפוך חמתך על הגוים אשר לא ידעוך ועל ממלכות אשר בשמך לא קראו, כי אכל את יעקב ואת נוהו הושמו, נוהו מיינט שוין יא די בית המקדש, אבער אלע אנדערע פסוקים מיינט אז קוק וואס זיי האבן געטון צו כלל ישראל, און כלל ישראל זאגט אזוי, מיר ווייסן אז עוונות האט עס צוגעברענגט, אבער אל תזכור לנו עוונות ראשונים, מהר קדמנו רחמיך, די רחמים זאל גובר זיין, און מען בעט די רבונו של עולם עזרנו אלוקי ישענו על דבר כבוד שמך, הצילנו וכפר חטאתינו למען שמך, און די לעצטע פאר פסוקים פון דעם קאפיטל זענען די פסוקים וואס רעדן וועגן די חילול השם וואס פאסירט אז אידן ווערן אזוי מבוזה, ס'איז א מורא'דיגע חילול השם, למה יאמרו הגוים איה אלהיהם יוודע בגוים לעינינו נקמת דם עבדיך השפוך, זיי זאגן וואו איז גאט וואו ווי קען זיין איז ס'זאל זיין יוודע בגוים, דאס הייסט אז ס'איז דא א ספעציעלע בקשה פון די רבונו של עולם דעם וידע כל פעול כי אתה פעלתו, נאכדעם וואס ס'פאסירט אזא מין זאך, אז די רבונו של עולם יוודע בגוים לעינינו נקמת דם עבדיך השפוך, און מ'בעט אזוי, תבוא לפניך אנקת אסיר, ס'זאל קומען דעם ווייטאג, דעם געשריי פון דעם אידישע קינדער וואס זענען אזוי אין אזא מצב פון אסיר מיינט דאך אסירים, געפאנגען אזעלכע, כגודל זרועך. דער רבונו של עולם'ס חסדים, דער רבונו של עולם איז ראוי אז זאל מען זען אזוי ווי וירא את הושעת היד הגדולה, הוסר, דער אייבערשטער זאל עפענען די שטריק פון די בני תמותה, פון די פאלק וואס וואס ווערט געהארגעט על שמו, רש"י זאגט בני הנהרגת עליך. והשב לשכנינו, דער פסוק פירט אויס דער אייבערשטער זאל צוריק געבן פאר זיי, פאר די שכנים, שבעתיים אל חיקם, זיבן מאל אזויפיל זאל זיי צוריק קומען א נקמה, וויבאלד אז זיי האבן מורא געברענגט א חרפה, חרפתם אשר חרפוך ה'. ואנחנו עמך וצאן מרעיתך, נודה לך לעולם, מיר וועלן אלעמאל זינגען צו דיר לדור ודור נספר תהלתך. דאס איז קאפיטל ע"ט. ס'איז דא אסאך יסודות אין דעם קאפיטל ווי אזוי א איד טראכט. מען רעדט דארטן אויך אז ס'האט נישט געטויגט. ווי מען קען מיינען. רש"י ברענגט אויפן פלאץ. רש"י ברענגט אויף בשר חסידיך לחיתה ארץ. זאגט רש"י וואס איז בשר חסידיך? ס'איז נישט געווען אלא רשעים היו. אלא משקיבלו פורענותם הרי הוא חסידים. הרי הם חסידים. וכן הוא אומר ונקלה אחיך כיוון שלקה אחיך הוא. אזוי שטייט בפירוש רש"י אויפן פלאץ. ס'איז מ'רעדט עס איז א איד. אז ס'איז א איד רעדט מען די גאנצע קאפיטל. דאס איז אלף בית. ס'איז קיינמאל נישט דא אז ס'איז נשא את נפש עבדיך ווען ס'איז נישט פון עבירות. פון אזא. די גאנצע קאפיטל רעדט אז ס'איז געקומען צוליב עבירות. באלד וועט מען רעדן וועגן יענעם חלק. אבער ס'איז דא א א מורא'דיגע חתם סופר. און דער חתם סופר איז אין פרשת וירא. דער חתם סופר גייט ארויף אויף די פסוק וואס עס שטייט אז ווען אברהם אבינו האט ער געוואלט האבן געסט, ער האט געוואלט מקיים זיין הכנסת אורחים, און ער האט דאך געווען נאך די ברית מילה, נצטרך על שפסקו אורחים מפני רוב חום היום, האט דער אייבערשטער געשיקט מלאכים. זאגט דער חתם סופר אז נראה לי רמז לעתיד לבוא. וואס הייסט דאס כחום היום? נאר ס'גייט ארויף אז לעתיד לבוא וועט דער אייבערשטער מוציא זיין חמה מנרתיקה, און ער וועט נעמען די אלע ערביים, ווייל מען רעדט דאך דא וועגן ערביים וואס זענען געקומען צו אברהם אבינו, וועט נעמען די אלע אראבער, און ביי זיי וועט נתקיים ווערן די כחום היום, אז ס'וועט זיין יום הבא בוער כתנור וואס עס שטייט, און זיי אלע פארברענט ווערן. טא וועגן דעם רעדט די פסוק. וואס האט דאס מיט אברהם אבינו'ס געסט? דאס איז א אנדערע סוגיא, דאס איז א סוגיא פון מעניש זיין די אראבער. זאגט דער חתם סופר אז לעתיד לבוא, וועלן די אייבערשטער וועט פטור ווערן פון די אלע רע מיט די אלע ויצטערו ישראל שלא יהיה להם למי ללמוד, וועמען גייט מען אויסלערנען אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, חסידי אומות העולם כבר נעשו גרים, און די רשעים זענען שוין פארברענט געווארן כחום היום, ויבואו מלאכים וישאלו לישראל מה פעל קל, די מלאכים וועלן פרעגן וואס די אידן זענען משיג מער ווי זיי, וילמדו עם המלאכים אורחות השם. חתם סופר. אידן וועלן אויסלערנען פאר די מלאכים, ווייל מען וועט דאך דארפן משפיע זיין די תורה, מען וועט עס משפיע זיין פאר מלאכים. זאגט דער חתם סופר, בדרך אגב, אויב מען קען זען אז די פסוק רעדט וועגן אזא סארט זאך, פירשתי פסוק, והשב לשכנינו שבעתים אל חיקם, חרפתם אשר חרפוך ה' ואנחנו עמך וצאן מרעיתך. אויב מען רעדט שוין אז די אייבערשטער וועט נעמען די ערביים און זיי פארברענען כחום היום לעתיד לבוא, איז קען מען שוין אויך טייטשן וואס איז פשט אז מען בעט אז דער אייבערשטער זאל אפגעבן פאר די אומות העולם פאר די צער וואס זיי האבן געטון, פאר די חרפה וואס זיי האבן געמאכט, שבעתים אל חיקם. שבעתים מיינט זיבן מאל אזויפיל. און אונזער בקשה צו די רבונו של עולם איז אז ס'זאל זיין זיבן מאל אזויפיל. איך יתכן לבקש הקדוש ברוך הוא יעשה עוול חלילה? ס'איז דא נקמה, אבער דער רבונו של עולם זאל מאכן זיבן מאל אזויפיל, יותר מאשר חטאו, וחלילה לקל מעוול. נאר שבעתים מיינט דעם חום היום, ווייל דער אייבערשטער וועט ארויסנעמען חמה מנרתיקה, וועט עס זיין אזוי ווי ששת ימי בראשית, וואס דעמאלטס איז געווען, ביי ששת ימי בראשית איז געווען זיבן מאל, די די ס'איז כימי בראשית, כידוע אז ס'איז געווען זיבן מאל אזוי שטארק די כח פון דעם אור. און מיר בעצם זענען מתפלל אז ס'זאל צוריק ווערן די שלימות אין די וועלט, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, און ס'דא א שלימות אין די וועלט, די אור, די אור הגנוז מיט אלעס, און בעצם דארף זיין א ליכטיגקייט אויף די וועלט פון גילוי אלוקות שבעתים. ווען מיר בעטן שבעתים אל חיקם מיינען מיר ס'זאל ווערן אזא גרויסע אור, ווי יענעם אור וואס איז שבעתים, און דער שבעתים ממילא ברענגט אז זיי זאלן בטל ווערן. איי, זאגט דער חתם סופר, אקעי איך פארשטיי שוין פארוואס שבעתים, און ווי אזוי דאס איז א תוצאה פון דעם וואס די וועלט גייט צוריק אזוי ווי בששת, אזוי ווי פאר די חטא פון אדם הראשון זאל די וועלט צוריק גיין. אבער עדיין, פארוואס קומט זיי, סוף כל סוף איז דאס זיבן מאל מער ווי זיי האבן געטון. אפילו אז ס'איז מוגדר, און אפילו אז ס'איז האט א הסבר אז מ'ברענגט צוריק די וועלט צו די שלימות, אבער פארוואס קומט זיך זיי אזוי? אויף דעם זאגט דער חתם סופר אזוי, ונתנו את נלאות עבדיך מאכל לעוף השמים, לאמיר זאגן זיי וואלטן נאר געגאנגען און געהארגעט מענטשן, דעמאלטס וואלט געווען גענוג בהרג בסייף. זיי האבן געהארגעט, וועט מען זיי צוריק הרג'נען. אבער נישט דאס, נישט נאר דאס האבן זיי געטון, נאר היינו חרפה לשכנינו לעג וקלס לסביבותינו. און דאס איז מצד דער עוולה אז מען נעמט אידישע קינדער און מען איז זיי מבזה, איז דאס איז דאס א אנדערע זאך. פארוואס? ווייל נוח לו לאדם שיפול לעצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. קומט דאך אויס אז אז ס'איז ערגער ווי שטארבן. ווייל שטארבן איז איין דרגה און דאס איז אויב אזוי נמצא על זה מגיע להם עונש כבשן האש. איז קומט זיי קומט זיי א גרעסערע זאך ווי סתם שטארבן נאר ס'דארף זיין יפול ס'דארף זיין כבשן האש א גרעסערע זאך. והיינו והשית בשכנינו שפתים אור החמה יום בהיר כתנור. פארוואס? ווייל חרפתם אשר חרפוך השם, ווייל זיי האבן מבזה געווען. זאגט דער חתם סופר, איז אפשר וואלט געווען כדאי זיך צו נוקם זיין אין זיי, אז מ'וועט זיי מבזה זיין. זיי האבן געטאן א געוואלדיגע עוולה, זיי האבן מבזה געווען, מ'וועט זיי אויך מבזה זיין. זאגט אויף דעם דער חתם סופר, ניין. ווער איז אידישע קינדער? וועמען האסטו מבזה געווען? הכל לפי המבייש והמתבייש. ואנחנו עמך וצאן מרעיתך. און סבלנו חירוף וגידוף של ערבים אומה בזויה ושפלה. והם יתחרפו, ווער וועט זיי מבזה זיין? אונז מקדושי עליונים? אין זה מידה במידה. על כן אי אפשר מבלי שבעתיים. אזוי זאגט דער חתם סופר. פלאי פלאים. די די פסוקים אין תהילים באמת ברענגען ארויס די סדר פון די בריאה. דאס הייסט אזוי, ווען דו זעסט אז אלס איז געשריבן פון פארדעם, דוד המלך רעדט אזוי, און דער חתם סופר רעדט אזוי, דער חתם סופר איז נישט געווען אין ארץ ישראל, דער חתם סופר רעדט פון פרעשבורג, ער רעדט פון דארטן, אבער ער טייטשט די פסוקים, ער טייטשט יעצט וואס עס שטייט אין די הייליגע תורה, אז מ'איז זיך מתבונן, מיר זעען א מורא'דיגע זאך, אז די ס'דא דא א א גרויסע חילוק ווען אידן באקומען א עונש אויף חטאים, מ'רעדט דאך וועגן חטאים דא, ווען מ'באקומט דאס סתם אזוי, אדער מ'האט עס באקומען פון אומות העולם, עס איז צוויי באזונדערע סוגיות, דאס הייסט די אייבערשטער זאל אפהיטן, מיר רעדן פון עבר, יעצט נישט געדאכט, עס איז א מושג וואס הייסט א מגיפה, ס'איז דא אסאך זאכן וואס קען געשען, נישט ארויסזאגן פון די מויל, אבער פונעם עבר, זאל נאר זיין גוטס פאר אידן, ס'איז דא זאכן, די אייבערשטער פירט זיין וועלט, מבט לארץ ותרעד, די אייבערשטער פעלט נישט יעדע מאל חידוש, די אייבערשטער ס'איז דא אלעס, אבער דאס איז איין סוגיא, ס'איז א סוגיא פון דעם וואס מען דארף תשובה טון, מען דארף מפשפש זיין במעשיו, און יעדער מענטש דארף טרעפן וואו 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 דארף ער נאך נאך מער, און מען דארף וויסן יש דין ויש דיין אויף אלעס, אבער נאכדעם איז דא א אנדערע חלק פון די תכלית הבריאה און פון די סדר ווי אזוי ס'איז דא, דער רבונו של עולם האט באשאפן אז ס'איז דא די די כוחות פון רע אויף די וועלט, די כוחות די מרכבה וואס דאס איז ביי די שלש קליפות הטמאות די אומות, אידן וועלן אריין גיין ארץ ישראל וועלן זיי כובש זיין ארץ הכנעני והחתי והאמורי, און שפעטער וועט זיין קיני קניזי וקדמוני, ס'איז דא פון די פריערדיגע ספרים וואס זיי רעדן אויף דעם קאפיטל פון אל דמי לך ואל תחש ואל תשקוט קל, דארטן איז די אין פ ג, אה? דארטן אין פ ג שטייט אז זיי וועלן זיך צאמנעמען די אומות, אויביך ימאסו משנאיך נשאו ראש, אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא יזכר שם ישראל כי נשאו לב יחדיו עליך ברית יכרותו, די מפור הלא אדום ישמעאלים מואב מיט הגר גבל עמון עמלק פלשת יושבי צור, דאס איז פון אונטן און פון אויבן יושבי צור, גם אשור נבלע עמם, די מפרשים רעדן אויס, זיי זוכן א א זיי זוכן א כח צו קענען גיין קעגן די אידן, זוכן זיי בני אברהם, זיי זוכן בני אברהם ישמעאלים, זיי, מיר האבן אויך עפעס, מיר זענען בני אברהם. ס'איז א גאנצע סוגיא דער חלק אז די אומות, ווייל דער די בירור פונעם וועלט צווישן רע מיט טוב, אז אז פשט איז אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט, און אז די אידן זענען די פאלק וואס איז אויסגעקליבן געווארן צו מקדש זיין שם שמים, צו צו ברענגען והיה ה' למלך על כל הארץ. צו זיין אזוי הייליג, די אידן זאלן זיין אזוי הייליג אז ס'זאל שיינען פון זיי וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. דאס איז א סדר הבריאה וואס איז פון פרשת בראשית. גלייך אין פרשת בראשית שטייט שוין דער זאך אז די חיות הארץ אלע וועלן זיין נכנע צו דיר, און אזוי קוקט אויס די וועלט ווען ס'דארף אויסקוקן אז די אנדערע נבראים, די אנדערע נבראים האבן מורא פאר דיר. און און אויף דעם, דאס איז די יסוד פון די פרשה, בהמשך פון די פון די פון די פסוקים פון ששת ימי בראשית, איז מען ממשיך צו דעם, צו אדם הראשון, אז בעצם איז אויסגעשטעלט געווארן אז די נבראים האבן מורא פאר דיר, פון וואו קומט זייער יראה? זייער יראה, זיי קענען עס נישט מסביר זיין פון וואו ס'קומט זייער יראה, ס'קומט זייער יראה וויבאלד אז שם השם נקרא עליך, וויבאלד אז ס'דא גאט ביי דעם מענטשן, ביי דעם איד, און מ'האט מורא, ביי די צדיקים, אזא סארט זאך, און און א בעלי חיים פארשטייען עס, א לייב פארשטייט עס, איז אויב אזוי די אומות העולם פארשטייען עס אויך. אבער אויב ברגע וואס ס'איז נישט דא יענעם חלק, איז די אומות העולם זענען נשאו ראש, זיי גייען. יעצט ווען די אידן טוען תשובה מיט אלעס, איז דער דער יסוד ווערט אויף צוריק, און ס'דא א מורא'דיגע צורך פאר דער נקמה, דאס וואס שטייט אין אלע ספרים, אין אלע פסוקים, הנינו גוים עמו, דם עבדים יקום, אין שבת אינדערפרי ווען מ'זאגט אב הרחמים, זאגט מען דארטן פון תורה, נביאים און כתובים, אז דער רבונו של עולם וועט זיך נוקם זיין. ובדברי קדשך כתוב לאמר, ועל ידי עבדיך הנביאים כתוב לאמר. דארטן ברענגט מען דעם אויך די דריי, ווען מען ברענגט די פסוקים אין תהילים, ברענגט מען פון יוודע ביז ביז ביי סוף. דער אייבערשטער וועט נוקם זיין דם עבדיך השפוך. דאס דער פינטל פון די נקמה פון דם עבדיך השפוך איז די חילול השם. וואו שטייט דאס? אין די קאפיטל אליינס. ווייל אין קאפיטל שטייט ואת חרפתי אשר חרפוך, ווייל זיי האבן געזאגט, די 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 אומות העולם האבן זיי געזאגט, ס'דא א געוואלדיגע א געוואלדיגע בזיון, איי אז וואו איז זייער גאט? איז ווען ס'איז די המשך פון די פסוק איז יוודע בגוים הנה נקמת דם עבדיך השפוך, דעמאלטס וועט זיין אז ס'איז דא די גאט און מ'זעט די רבונו של עולם, מ'זעט אז ס'איז דא א גאט. אידן ווען זיי זעען אז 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 ס'ווערט נשפך דם פון אידן כמים, אפילו ווען ס'איז וואס זיי, אזוי ווי רש"י האט געזאגט, אפילו אויב ס'איז געווען עבירות מיט אלע אזעלכע זאכן, ווען ער זעט אז אידן, און ס'איז א זאך וואס איז מפורסם אין די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט האלט מיט אז ס'איז נשפך דם ישראל כמים אויף א בזיון'דיגע אופן, אויף א חרפה'דיגע אופן, אויף א אופן וואס די פשט איז, זיי זענען אויף א געפערליכע, דעמאלטס איז דא א געוואלדיגע חילול השם, און די פסוק זאגט מען זאל וויסן אז דער רבונו של עולם, ווען מען טוט תשובה, וואס פאסירט איז אז אלעס ווערט געבויט אויף צוריק, און עס ווערט א קידוש השם, און דער קידוש השם וועט ברענגען אז ס'וועט זיין, מען וועט מבטל זיין אלע אומות. די רמב"ן אין פרשת האזינו, זאגט די פרשת, זאגט די רמב"ן אזוי, אז פארוואס הייסט האזינו א שירה? אזעלכע אזעלכע תוכחה מיט אזעלכע פורעניות וואס גייט קומען אויף אידן, וואס דארפסטו עס אנרופן א שירה? שטארקע קשיא. און דער רמב"ן זאגט אז די שירה זאגט כי בסוף ישיב נקם לצריו ולמשנאיו ישלם, זאגט דער רמב"ן אזוי, דו דו אויב דו וועסט נישט לערנען סוף די מעשה, סוף די תוכחה פון האזינו, קענסט נישט פארשטיין פארוואס ס'איז א שירה. כ'מיין, דו רעדסט יעצט דברי תוכחה. דו ווארט ביז די סוף פון די גאנצע תוכחה, וועסטו זען פארוואס ס'הייסט א שירה. זאגט דער רמב"ן אזוי, וויבאלד אז די תוכחה איז א שטר עדות אז אידן, ס'שטייט די אמת אז ס'גייט זיין עבירות, און די אייבערשטער וועט מאכן תוכחות מיט חמה, אבער קוק אויף די סוף, אבל לא ישבית זכרנו. וישוב ויתנחם ויפרע מן האויבים בחרבו הקשה והגדולה והחזקה אזוי ווי נאר דער אייבערשטער קען, ויכפר על חטאתינו למען שמו, ווען דו פארשטייסט דעם סוף, ווען פארשטייסט דעם המשך, דעמאלטס פארשטייסטו אז דא שטייט א גרעסערע נחמה ווי סתם אזוי. די שירה איז א הבטחה פאר די גאולה העתידה. די ספרי זאגט גדולה שירה זו, ווייל דער שירה האט אויך דעם לעתיד לבוא, ס'דא דא, ס'שטייט די גאנצע המשך. איז אויב אזוי איז קומט אויס אז די תורה האט געזאגט אז די אייבערשטער וועט אונז למען ענותך למען נסתרך לא תבחר באחריתך, די אייבערשטער ברענגט צו אידישע קינדער לא תבחר באחריתך, ער ברענגט צו אידישע קינדער צו תשובה טון, און און די שירה איז אויף די סוף, די אינמיטן איז נישט באטעמט ווי אזוי דאס איז געשען איז מורא'דיג בצער, אבער ווען הער די נקודה פון די מעשה. די נקודה פון די מעשה איז אז אידן קומען צוריק, און ווען אידן קומען צוריק איז דעמאלטס דא א קידוש השם, אבער קידוש השם וואס קומט פון תשובה, וואס קומט פון פרסום שמו יתברך, וואס קומט פון הכנעה צו די רבונו של עולם, און דאס ברענגט דעם נקמה פאר דעם פאר דעם אומות העולם. ס'איז געווען פון די עלטערע אידן וואס וואס זיי געדענקען, און זענען זיי געקומען זאגן אז די גאנצע תנועה פון די בעלי תשובה, טויזענטע יראים ושלמים ממש, מען רעדט דאך וועגן בעלי תשובה אין ארץ ישראל, רעדט מען אזעלכע וואס ממש זיך מוסר נפש פאר אידישקייט, מיטן גאנצן תרי"ג מצוות, טויזענטע, די אלע תנועות פון בעלי תשובה ווער ס'האלט מיט איז געווארן נאך די מלחמת יום כיפור. דער דער איד איז געזעצן ביי די שיעור האט ער מיטגעטיילט, ער זאגט איך געדענק זייער גוט נאך ששת הימים וואס איז געווען אין מאה שערים, כ'וויל נישט זאגן, ער זאגט נאך יום כיפור א נייע וועלט, ס'איז געווארן טויזענטער בעלי תשובה, ער איז געקומען מיטטיילן וואס ער געדענקט, וואס די, ס'טוט מורא'דיג מורא'דיג וויי, אבער דו דארפסט לערנען האזינו מיט די פסוקים און פארשטיין אז ווען אידישע קינדער ווערן צושאקלט, צושוידערט, אז באמת א שואה, ס'איז נאך נישט געווען אזא אזא סארט התנהגות איז נאר פון די פסוקים, דער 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 תפיסה פון א קאפ אז ס'קען נישט פאסירן אזא סארט זאך אין היינטיגע וועלט איז א תפיסה פון שקר, ס'איז א תפיסה וואס מ'כאפט זיך נישט, ס'איז א ס'איז פשט איז אז די אווירה פון ארום און ארום איז א גרעסערע קובע ווי די פסוקים וואס שטייט אין די תורה. פאר דעם קען נישט זיין היינטיגע צייטן זאל זאל מען נעמען אידן אויסשעכטן אזוי מיט א סדר, עס קען נישט זיין. אבער ווען ווען ס'פאסירט א זאך וואס קען נישט זיין, ס'איז נישט נאר די נקודת הדברים איז אזוי ווייט, ס'איז דאך נישט נאר איבערגעבראכן א וואנט, די אלע שטותים מיט די אלע זאכן, ס'איז נאכדעם, מ'האט עס נישט געקענט כאפן די ערשטע צוויי דריי טעג פון די מעשה, מיר האבן נאכנישט דערהערט וואס איז געשען בכלל, נאכנישט געכאפט וואס איז געשען, ווען דו הייבסט אן כאפן בכלל וואס איז געווען דא, זעסטו אז דאס אליינס קען נישט זיין, נישט נאר ס'קען נישט זיין אז מ'זאל גיין און נעמען און אויסהרג'נען מיט א סדר פון שטוב צו שטוב גיין און ס'זאל גארנישט זיין, דער זאך זאל קענען פאסירן אין א. נאר די תורה קען עס זאגן, אין די תורה שטייט עס, אבער די תורה זאגט אויך אז ס'איז א שירה, ס'איז א זייער א גרויסע, זייער זייער שווער צו זאגן, אבער דער רמב"ן זאגט, אבער זאלסט וויסן, דער אייבערשטער גייט צוריק ברענגען אידישע קינדער צו תשובה, צו הכנעה, צו תורה, צו, דער אייבערשטער גייט זיי צוריק ברענגען, און ווען דאס גייט פאסירן, איז דעמאלטס דאס איז די גרעסטע נקמת דם עבדיך השפוך וואס ווערט ס'ווערט ננקם ס'וועט ווערן בטל ומבוטל אלע אומות העולם ווייל די כח זייערע איז נאר פון רע נאר פון די ערגסטע זאכן און די רבונו של עולם וועט עס ברענגען אז ווייסט וואס גייט זיין ונחם עמך וצאן מרעיתך ס'איז אינטערסאנט ווייל אויך ביי הרנינו גוים עמו כ'האב נישט דא די רש"י, אבער אין אין האזינו וואס זאגט רש"י ביי הרנינו גוים עמו? רש"י זאגט אז זיי וועלן זינגען אז קוק אויף די אידן, אין יעדן מצב וואס זיי זענען געווען, אין די ערגסטע דורכגענג וואס זיי זענען דורכגעגאנגען, האבן זיי אים נישט אפגעלאזט, און זיי האבן געזונגען צו אים און געגלייבט אין אים, און ווייטער געדינט די רבונו של עולם, דאס זאגט רש"י ביי הרנינו גוים עמו, ס'איז די זעלבע, ס'איז ממש מקביל צו וואס ס'ווערט אויסגעפירט די קאפיטל דא, אז זאלסט וויסן נאך די אלע שווערע זאכן, ונחם עמך וצאן מרעיתך נודה לך לעולם, שטייט פון צדיקים אז די ווארט עולם איז א לשון פון העלם, און מיר זינגען צו די רבונו של עולם ווען ס'איז ווען ס'איז גוט און ווען און ווען ס'איז בהעלם, אויף אויף אלע מצבים זינגען מיר צו די רבונו של עולם, דאס וועלן זיי זען, די גרעסטע די גרעסטע נקמה איז פאר די חרפה, איז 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 פאר די חילול השם, דאס איז דאס איז די גרעסטע נקמה. הרנינו גוים עמו לאותו הזמן ישבחו האומות את ישראל, ראו מה שבחה של אומה זו, שדבקו בהקדוש ברוך הוא, זיי האבן זיך מדבק געווען צו די רבונו של עולם בכל התלאות שעברו עליהם, ולא עזבוהו, יודעים היו בטובו ובשבחו. דאס איז דער אויספיר, אזוי ענדיגט זיך די שירה פון האזינו, אז די גוים וועלן מכיר זיין וואס הייסט א איד, זיי וועלן מכיר זיין אז זיי האבן נישט אפגעלאזט די אייבערשטער, זיי זענען געבליבן דבוק אין פארוואס ווייל אתם הדבקים בהשם אלקיכם חיים כלחם ווייל זיי זענען אידן. איז אין אין אזא סארט זמן איז אזוי וויכטיג צו לערנען, צו לערנען און פארשטיין, מען זאל לערנען און פארשטיין אז דער רבונו של עולם נישט נאר א פאטש קומט פון די רבונו של עולם, נאר די נחמה פון א מענטש קומט, א מענטש זוכט דאך צו טרעפן פלאץ אין זיין נפש, זיין נחמה איז די הרנינו גוים מעמו, אז אז ס'איז געווען דא חרפה, ס'איז געווען די בושה, חוץ פון די הריגות, ס'איז נישט נאר, ס'איז געווען א חילול השם איי, וואו איז זייער גאט? דער זאך גייט ווערן מסודר, האלט אינמיטן, ס'האלט אינמיטן, ס'האלט אינמיטן ווערן מסודר יעצט, די אלע הרהורי תשובה, אבער אויף א ערנסטע פארנעם הרהורי תשובה, מיט די אלע מכיר זיין, מכיר זיין דעם אמת, האט א אינגערמאן דא דערציילט, אזוי האט ער געזאגט, ער האט געזאגט אז ער האט, דאגה נישט ער זיצט נישט דא, א אינגערמאן האט האט געגעבן א דערצייל אז ער האט געעפנט ער האט געעפנט דעם ראדיא פאר אפאר מינוט צו הערן וואס טוט זיך, און ער האט געהערט דעם דער מימרא, לפי תומו לגמרי, האט ער געהערט די מימרא, אז מ'האט מראיין געווען עפעס איינער וואס איז געווען דארטן פארשפארט צוואנציג שעה, און מורא געהאט, מורא געהאט און געבליבן לעבן. מען האט געפרעגט די מענטשן, זיי האבן זיך צוגעהאלטן די טיר מיט אהין מיט אהער, צוואנציג שעה, האסט דאך נישט, האסט דאך גארנישט געגעסן, האסט דאך, דער מענטש האט זיך אפילו נישט געכאפט, תוך כדי לפי תומו האט דער מענטש געזאגט, יא יא, מי שלא צם בכיפור צם עכשיו, לפי תומו, עס איז געגאנגען ווייטער, אזוי האט יענער געזאגט, פארשטייסט? ס'איז די אייבערשטער פירט צוריק צוריק, און ס'טוט זייער זייער וויי און מ'דארף אזויפיל ארבעטן ס'זאל נישט דארפן זיין דינים, ס'זאל זיין נאר רחמים וחסדים גלויים, אבער דער חתם סופר זאגט ביים סוף, ווייסט פארוואס ביים סוף וועט זיין אזא גרויסע שמחה? נישט ווייל ביים סוף האט מען האט מען האט מען זיי אויסגעהארגעט, נישט דאס איז די נקודה, לאמיר עס זאגן מיט מיט אזעלכע פשוטע ווערטער, ס'איז דאך דא די באוואוסטע ווערטל אז א מענטש האט געהאט א מלחמה פון יצר הרע מיט יצר טוב וועגן אויפשטיין, און ער ווייסט, ער זאגט די צען אזייגער 11 אזייגער איך האב אים געוואונען איך בין ארויס פון בעט איך האב געוואונען דעם יצר הרע. איז אמאל א מענטש קען טראכטן אזעלכע אזעלכע הריגות וואס אידישע קינדער זענען דורכגעגאנגען אלע יארן, דאס איז וואס מען זאגט מנחשבת כצאן טבחו אין די אין די הושענות, דאס איז געווען וואו זיי זענען געווען, און זיי זענען געווען אין ספרד, זיי זענען געווען אין אייראפע, זיי זענען געווען אין רוסלאנד, זענען זיי געווען אין אוקריינע, הריגות, רציחות, פאגראמען, אזוי, אזוי, דער נוסח, דער נוסח איז געווען א קריסטל, א גאנצע, א דער נוסח, און, און א מענטש זאגט, און ביים סוף, ער זאגט אבער, אבער קוק וואס איז געשען ביז דעמאלטס, קוק, קוק וואס איז געשען. דו פארשטייסט נישט. ווען ס'וועט זיין אז דער רבונו של עולם וועט זיך באווייזן, וואס איז די אמת'ע טייטש נקמת דם עבדיך השפוך? לאמיר פרעגן א פשוט'ע שאלה, אזא פשוט'ע שאלה. ווען מ'מאכט נקמה, א גואל הדם, מ'מאכט א נקמה. בסדר? מ'מאכט א נקמה. ס'קען דאך נישט זיין אז ס'זאל מיישב זיין את הלב באמת. מ'האט דאך נישט צוריקגעברענגט את האבוד. ס'איז, ס'איז, ס'איז ארויסגעברענגט, ווייסט דאך, א ווילדקייט. יעדע סארט נקמה אין די וועלט, לאמיר די גרעסטע נקמה. האסט געקענט צוריקברענגען די פארפאלענע? האסט געקענט מאכן תחיית המתים איז א נקמה, תחיית המתים, נאמן אתה להחיות מתים. פארוואס? ווייל ס'גייט ווערן צוריק, ס'איז א מורא'דיגע זאך. דער רמבן ווען ער זאגט בנים אתם להשם אלקיכם לא תתגודדו זאגט, איר ווייסט פארוואס? ווייל ס'איז דא א וועלט, ס'איז דא נאך א וועלט, דאס איז א נחמה. אבער וואס א שפראך איז דאס? ס'הייסט אפילו א גוי דארף פארשטיין די שאלה. אפילו איינער וואס האט נישט קיין שום אמונה קען פרעגן די שאלה, דו קענסט מיר מסביר זיין וואס נקמה העלפט דיר? וואס וועט יענער זאגן? כאטש איך האב ארויסגעברענגט מיין מיין כעס. אקעי, דער מענטש זאגט אז איך קען דאך נישט בעסערס, איך האב באמת נישט קיין בעסערע עצה, כאטש מיין כעס זאל איך ארויסברענגען. אבער די תורה זאגט נקמה. ס'איז, ס'איז, די פסוקים זאגן ס'וועט זיין נקמה, דער אייבערשטער דארף זאגן נקמה? דער אייבערשטער קען אונז זאגן תחיית המתים. ער קען אונז זאגן א זאך וואס איז אמת, וואס וועט משלים זיין. און וואס איז די תשובה? תשובה איז ווייל מיר האבן נישט די הבנה וואס הייסט נקמה. מיר פארשטייען נישט אז ס'איז דא עפעס מער ווי תחיית המתים. תחיית המתים איז אפגערעדט. יעדע נשמה מיט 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 די שלימות, מיט לא ידח ממנו נידח, דאס איז ברור. אבער מעבר לזה, אבער וואס איז געווען ביז היינט? איין מינוט, אבער זיי מיר מסביר וואס איז דא געווען דא. ווען מיר וועלן פארשטיין וואס איז געשען, דעם היינו כחולמים, דער אייבערשטער וועט אונז מגלה זיין וואס איז אלץ געווען, און פארוואס איז צוגעגאנגען אויף אזא סארט אופן. און וועט דאס אויך משלים זיין מעבר וואס ס'וועט משלים זיין אז די מענטשן וועלן, די נשמות וועלן צוריק קומען און די שלימות וועט צוריק קומען, וועט מען אויך פארשטיין פארוואס מ'האט עס געדארפט דורכגיין. יעדע יעדע תקופה פון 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 אידישע קינדער וואס כלל ישראל האט אלץ געדארפט דורכגיין. און די נקמה איז משלים, ס'שטעלט צוריק ס'שטעלט צוריק דעם תפקיד וואס די אומות העולם האט געהאט, און די תפקיד וואס אידן דארפן זיך קריגן צווישן אור מיט חושך, און אידן, דער רבונו של עולם זאגט, סיי אין האזינו און די אלע פסוקים דארט אין וילך, אז ס'גייט נישט זיין פשוט, ווייל ווייל ס'איז דא חושך אויף די וועלט, און ס'וועט זיין שפע, די שפע וועט ברענגען השמנת עבית כשית, אבער זאלסט וויסן ביים סוף, אלע גייען תשובה טון, מ'גייט אמת'דיג אמת'דיג טיף תשובה טון און ס'גייט ס'גייט ווערן סדר, דעמאלטס וועסטו כאפן די גאנצע זאך. און דעמאלטס וועט מען, די זינגען וועט זיין אויף א אנדערע סארט, אנדערע סארט פארנעם, מ'וועט נישט קענען, קענען זיך מצמצם זיין מרוב וויפיל זאכן מען וועט פארשטיין, און דאס זינגען אידן בתוך די גלות, זיי לערנען האזינו, זיי לערנען תהילים, און זיי זיי נעמען פון דארטן זייער הבנה, אזא אנדערע בליק, וואס האט פאסירט דא, ער האלט מיט, וואס הייסט מיטהאלטן היסטאריע? ווען עפעס איז געשען אין עפעס א אומה אהין אהער, דו האלטסט מיט היסטאריע ווען ליידער דו האסט געזען ווי נאך א שלב אין די תורה ווערט נתקיים, דו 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 האלטסט יעצט מיט וואס פאסירט צו אידישע קינדער, עפעס איז געשען, יעצט איז עפעס געשען באמת, אויף א רמה פון א כלל, אויף אויף דו זעסט ווי זאכן רוקן זיך. דער זאך ברענגט צוריק פאר דעם איד זיין אמונה און זיין ציפייה לישועה און זיין נחמה אפילו יעצט ווייל ער גייט אריין אין די פסוקים אין דעם למען עמך וצאן מרעיתך מיר מיר פארלאזן נישט הרנינו גוים עמו דאס איז לימודים וואס מען דארף לערנען און חזר'ן און זינגען דאס דארף ברענגען די מענטשן צו דעם אמת. Amen. אוי.